Sprzątamy klatkę. Taki film. Zwiewacza. Weź. O, dobra. To daj mi jednego z nich. Czyli tego. A tam się które schowało. A schowały się. Wyłazić. Wyłacić. Sprzątanko. Sprzątanie. Sprzątanie. Chodźcie. Gdzie Krystyna wlazła? Tam jej nie dawaj. Sprzątanko. Sprzątanko, sprzątanko. Tylko głowa wystaje. No chodź. Dasz mi jednego na rączkę? No ostatniego mi daj. Wszystkie są już. No to daj jednego. No mamo. No to chodź tu weź sobie. Tu masz wszystkie w pudełku. Wszystkie 8? 2. Gorzka lidło, nie ma, ciężko mi. 1, 2, 3, 4. Tam jeden grzebie pod spodem. To aż tak nie ma. Muszę zobaczyć. No to jest 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, wszystkie. Chodź. Cześć, jestem Krystyna. To jest. Najwyżej tam daj do dzieci. Jeszcze nie. Ale ja biorę jedno. Chodź. Tu nagrywa cię ktoś. Chodź. Jakie zwierzę. To są rozrabiaki. Czekaj, tylko delikatnie. Jestem mały chomiczek, Digi. Może jestem dziewczynką, Nie machaj. może Tutaj chłopakiem. go daj. Najlepiej, bo... Ale nie machaj chomikiem. Jestem mały chomiczek. W ogóle się przyzwyczaiłam do mamy i No fajnie dobrze, jest. dawaj go tu. Ale Dobra, Daj, bo on się denerwuje. bierzemy się za sprzątanie.